Билигин өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн эр дьон хара тыаҕа кэтэһиилээх бултарыгар тахсаары ол сүпсүлгэнигэр сылдьаллар. Идэтинэн охотовед Николай Колодезников булт абылаҥар ыллараары күнүн-дьылын ааҕар. Маныаха күһүҥҥү кус икки күнүнэн эрдэлиириттэн үөрүүтэ баһаам. Саҥа сокуону бэйэлэрэ уларыйа тураллар, хайдах тугу распоряжение таһаан хаһан көҥүллүүллэрин бэйэлэрэ манна үөрэтэн көрө олорор буоланнар дьон тугун миэнньэтин истэннэр 20 чыһыла диэн буолла. Ол курдук быйылгы күһүҥҥү кус сокуон быһыытынан атырдьах ыйын 22 күнүттэн саҕаланыахтаах. Ол эрэн бу күн бэнидиэнньиккэ түбэһэр. Онон төрүөттэнэн булт инспиэктэрдэрэ булт-алт өрөбүлгэ түбэһэр курдук тустаах уорганнарга этии киллэрдилэр. Бу бултааһын болдьоҕун уларытарга диэн этии киллэрэммит хаҥа уураах баттанарыгар киллэрдибит, согласованиены бартын барда. Ол аата сүрбэһис атырдьах ыйын сүрбэһис чыһылыттан булт саҕаланарын курдук гына. Күн бүгүн тустаах докумуон судаарыстыбаннай быраап департаменыгар сытар. Маныаха бул кэмэ чугаһаан хонтуруоллуур кэтиир үлэлэр күүһүрдүлэр. Холобура, Уһук Хоту Байанайдаах Муома улууһугар рейдэлэр саҕаланнылар. С природы совместный рейдаларга куска оһолляммыт үс административнай правонарушениялары булбуппут кусчуттарга. Уонна помимо этого биһи бу күһүн үлэни ыытабыт повышение булчуттардан алла. Маннык тургутуулар өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн барытынан ыытыллан саҕаланнылар. Сүрүн болҕомто анал көҥүл докумуоннарга ууруллар. Бу сыл саҕаланыаҕыттан булт инспиэктэрдэринэн тургутар бэрэбиэркэлиир тэрээһиннэр тэриллэннэр 205 тахса сокуону кэһии тутулунна. Онтон 5 холуобунай дьыала көбүтүлүннэ. Билигин сокуону кэһээччилэргэ силиэстийэ үлэтэ барар. Онтон билигин көҥүл докумуоннулар былдьаһыктаах күннэр. Билигин киин куорат булчуттара лицензияларын ыла сирдэрэ уларыйан икки сиринэн Курашов аатынан уулусса 46-гар уонна 202 микрорайоҥҥа ылыахтарын сөп. Анастасия Добрянцева, Максим Бурцев, Дьокуускай, Вести.